À Arles, dans le sud de la France. On va partir en camping-car, vous allez prendre les affaires et vous allez aller les ranger avec moi. Vous allez m'aider? Allez, est-ce que tu arrives à porter des affaires? Parce que c'est un peu lourd, hein? La famille Anguelou est en plein préparatif. Dans moins d'une heure, elle prend la route pour 15 jours de vacances à bord de son camping-car. À la porte, on va changer les affaires. Les chips pour l'apéro. C'est la première fois qu'on part 15 jours. Donc on essaye de trouver de la place dans le camping-car malgré qu'il y ait beaucoup de rangements. Et c'est compliqué de tout caser à sa place. Il ne manque plus que le chauffeur. Ah, il y a papa qui arrive, ça y est. Anthony, agent municipal, vient à peine de finir son service. Et c'est désormais plus de 4h30 de route qui l'attendent. On a commencé à charger. Il manque plus que les vélos des filles, le pack d'eau. Et puis c'est bon, on est prêt à partir. 1, 2, 3. Merci de me mouiller. Hein. C'est très utile qu'elles prennent un bon bain pour les fatiguer aussi. Hein, et qu'elles puissent peut-être se reposer, être plus calmes tout le long de la route. On ne sait pas ce qui va nous arriver, si on va avoir les bouchons ou pas. On est parti. Allez, on y va. Hop, c'est parti, c'est parti. Allez, vous montez, vous choisissez votre goûter. Et vous vous installez tranquillement. Allez. Et qu'est-ce qu'on va faire? Ah ben là, t'as 4h30 de route. Hop. La route des vacances sera longue. En 15 jours, ils vont traverser l'Hexagone et rouler plus de 4000 km. En France, les vacances itinérantes font mouche depuis plusieurs années. Le marché du camping-car a explosé, plus 30% en seulement un an. Paloma, Lily, Megan et Anthony ont acheté ce camping-car d'occasion 23 000 € il y a seulement 6 mois sur un coup de tête. On essaye d'éviter de rester au même endroit. C'est les clés du camping-car. De la Dordogne à la Bretagne, en passant par l'île d'Oléron, Comme elles sont jolies, les cabanes. ils vont en prendre plein les yeux, mais vont connaître aussi quelques déconvenues. On en parle de cette fissure-là. On s'est pris un caillou. Certaines familles tentent l'expérience pour la première fois. C'est le cas des Lenoble, qui ont choisi pour leurs vacances l'Auvergne et ses paysages volcaniques somptueux. Virginie, Thibaut, Anaïs et Olivia ont loué un camping-car pendant 12 jours à un particulier. Une première pleine de rebondissements. Oh là, on a pété un truc. On n'est pas non plus à l'autre bout du monde, mais c'est sûr que là, t'es un peu en angoisse quand même. Avec les 2 enfants en bord de route, en pleine pluie, en plein orage des volcans d'Auvergne, bon. Malgré les galères, la famille garde son enthousiasme. On est la famille camping-car. Sur les routes, les familles ne représentent que 23% des camping-caristes. Certaines optent pour une alternative encore plus insolite, comme la famille Gemin. Erika, Julia et Jérôme, à bord de leur 4x4 tout-terrain, vont parcourir les pistes les plus reculées des Pyrénées espagnoles pendant 6 jours. Il y a des cailloux et des grosses pierres sur la piste, ça va secouer un peu. Entre fou rire, Oh, le coquin! découvertes C'est l'impression d'être un peu seul au monde. et situations inattendues, Il y a beaucoup de vent. Déjà subi une tempête. On est vraiment perdus. vous allez voir que les vacances itinérantes réservent toujours leur lot de surprises. Après plus de 400 km de route, On est arrivés. la famille Anguelou, originaire d'Arles, arrive enfin au cœur du Quercy-Périgord. C'est bon, super. Impeccable. C'est dans cette ferme, productrice de foie gras, que les jeunes camping-caristes de 29 ans et leurs 2 filles, de 7 et 4 ans, stationneront gratuitement pour la nuit. Un terrain réservé aux connaisseurs, ils ont obtenu l'adresse dans un guide. Paloma. Oui. Allez, viens à table. Allez, Lily, toi aussi, viens à table, s'il te plaît. C'est 22h30. Il serait temps. Elle dort normalement depuis déjà
2 heures. Mais bon, c'est les vacances. C'est pas grave. Et pendant les vacances, c'est dîner devant la télé. Je sais pas, moi. Sauf que ce soir, D'habitude, on appuie, ça s'allume de suite. Ça, c'est tout un art à chaque fois. Non. Ah, s'il n'y a plus de pile, je pense qu'on est mort. Hop, alors on teste. Changement de pile. Ça marche pas non plus. Ça n'a pas envie ce soir. Les aléas. sans télévision, Lily et Paloma poursuivent leur dîner en fâcheuse compagnie. Quoi, un moustique? Ah non, une mouche. Et c'est pas une mouche. Maman. Oui. C'est un... T'es à la campagne, hein? Mais je déteste les bêtes. Pour la toute première nuit des vacances, les moustiques mènent la vie dure à Paloma. Allongez-vous, les filles. Quant à Lily, il faut encore qu'elle s'habitue au manque de Vous place. tirez la couette? Ouais, là, tu t'es pris le meuble dans la tête. Allez, je ferme la porte. Les filles, vous êtes sages, hein? Ouf! Moi, j'ai pas fait le régime, hein? J'ai pris le poulet. Voilà, petit. Fin de la journée, quoi. Demain, on dort jusqu'à 10h. Hein. Ah oui. Encore faut-il que la nuit soit confortable. Mais je le sens, je suis comme ça. Le camping-car n'est pas droit Ah, on dort la tête là-bas, là. et Mégane s'inquiète pour sa nuit. Ouais, mais on dort la tête là, normalement. On change là. En quelques minutes, magie du camping-car, Là, on met la table en bas. On la cale, en fait. Pour faire le lit. la salle à manger se transforme en chambre à coucher. Et bonne nuit, les filles. À 23h30, ils sont les derniers camping-caristes des lieux à tomber dans les bras de Morphée. Il fait super bon, là, dis donc. Après une grasse matinée bien méritée, Il n'y a pas de grille-pain, du coup, on essaye par tous les moyens de le faire griller. le premier petit déjeuner des vacances se savoure sous un soleil d'été, au son du clocher du village de Lanzac. C'est l'heure. De la messe. Là, il y a un camping-car qui part. Il faut prendre le temps. On se lève quand on veut. On met pas de réveil, on n'a jamais mis de réveil. Ah oui, non. C'est Lily, notre réveil. C'est pas pressé. Ben là, non. Parce que c'est encore toi qui t'es réveillée la première. Il y a le fromage. Si Mégane a choisi cette ferme pour dormir hier soir, c'est pour une raison bien particulière. Bonjour. Vous avez bien dormi? Oh oui, franchement, c'est un site qui est top. On n'a pas entendu un bruit. C'est le calme. C'est le calme plat. Beaucoup de verdure. En plus de bénéficier de la gratuité pour la nuit, la famille va avoir droit à une expérience unique proposée par Alain, le propriétaire des lieux et éleveur de canards. On l'appelle Zébulon, regarde, c'est le noir. C'est le Regarde, noir, il va hein. manger dans la mêle, lui. Oh purée. Regarde. Allez, vas-y, lance-leur. Lance. Ouais. Regarde, on dirait un marteau-piqueur en route. Oh, ça fait mal, oh. Mégane, Anthony et leurs deux filles sont ensuite invités à se rendre à la boutique, découvrir les produits fabriqués par Alain. Voilà. Le camping-cariste, c'est des très bons clients. Et ça nous amène du monde, les petits, puis ça nous fait travailler aussi. Hein. La nuitée et l'animation ont beau être gratuites, le passage en caisse semble désormais On inévitable. prend le confit de... Un concept donnant-donnant. Les personnes nous accueillent chez eux et ils ont des produits du terroir. Le but du jeu, c'est quand même de leur acheter un minimum quelque chose. On préfère mettre le prix dans les produits, on sait qu'ils sont de qualité et on sait d'où ils viennent. Saucisson et tout, et tout. Et voilà pour vous. Donc ça vous fait 87,56 €. Bon, mais merci beaucoup en tout cas. Pendant toute la durée de leurs vacances, la famille Anguelou va systématiquement loger dans ce type de lieu. Une économie importante sur leur budget des vacances qui leur permettra de s'offrir quelques plaisirs supplémentaires.
Sur les routes de France, il y a les camping-caristes aguerris, et puis il y a les autres, qui tentent l'aventure pour la première fois. Bon bah c'est parti. Virginie, 38 ans, Thibaut, 40 ans, et leurs 2 filles sont de ceux-là. On revient que dans 12 jours. Hein. C'est beaucoup. Hein. À une centaine de kilomètres de chez eux, en banlieue parisienne, ils vont abandonner leur voiture Alors le voilà le camping-car. et récupérer le camping-car de Jean-Claude, Bonjour. un particulier qui loue son véhicule sur Internet. Alors, au niveau de la conduite, bon, il faut faire attention, c'est la largeur et la hauteur. Thibaut, le papa, est particulièrement attentif aux explications. Malentendant, il lit sur les lèvres du propriétaire et tente d'assimiler les dizaines d'informations qui lui sont transmises avant le grand départ. Voilà, voilà. Ça, c'est l'électricité. Alors, vous avez 2 bouteilles de gaz, la douche, grille-pain, cafetière. Mettez vos doigts ici. Hop, un cran. Plusieurs crans. Et on monte juste en haut, et là, ça referme. Ok. OK? Si Jean-Claude et Thibaut sont concentrés sur la technique, Virginie, elle, pense au côté pratique. Est-ce qu'en fait on peut faire pipi pendant qu'on roule, mais par exemple s'il y a un bouchon ou quoi, vite fait. Nous, avec les petits-enfants, ils sont oh, pipi. Ouais, voilà. Bah, oui, Plutôt que de on ne peut pas les faire tenir longtemps. Hein. Faut pas forcer. Hein. Bon, vous avez mon téléphone? Non, parce qu'il y a toujours un petit truc qui est mal passé. Hein. Ok. OK? J'espère que Thibaut il a bien retenu parce que moi j'avoue que j'ai pas tout suivi. Le concept, je trouve que c'est bien justement que ce soit un particulier qui l'ait vécu, qui le fasse avec ses petits-enfants. En plus, ça rassure quoi. Tout n'est pas nickel, mais bon, ça nous gêne pas du tout. Non, en plus, il prend bien le temps de nous expliquer, ça c'est cool. Louer à un particulier a un autre avantage par rapport à une agence de location classique. Le camping-car est facturé environ 50% moins cher. La famille débourse aujourd'hui 1 200 € pour 12 jours de vacances. À cela s'ajoute une caution de 2 800 € laissée au propriétaire. J'espère que j'ai pas pris trop de trucs quoi. Avant le départ, le camping-car donne tout à coup des sueurs froides à Virginie. Pour mettre les valises et tout, du coup, il n'y a pas un... Moi, ce que je vous conseille, c'est de ranger vos affaires dans les placards. Ouais. Et les valises, les laisser dans votre voiture. Déjà... J'avais pas imaginé ça, mais c'est pas grave. Une petite contrariété, très vite éclipsée par l'excitation du départ. Allez, c'est parti. C'est bon, ça va aller? Faites attention les virages. Faut prendre plus grand. Faut l'aborder. Ouais, voilà. On dit au revoir à Jean-Claude. Mais dès le premier virage, Thibaut perd tous ses repères. Oh. Ah non, Thibaut, t'es en sens interdit. Ah, ça commence bien là. Hein. À peine sur l'autoroute, Anaïs, 7 ans, et Olivia, 3 ans, apprécient déjà les avantages du camping-car. Colorier ou coller des gommettes vont les occuper pendant plus d'1 heure, pour le plus grand bonheur de leurs parents. Dans une voiture, on sort pas tout ça, c'est pas possible. C'est dynamique, donc on voit pas trop le temps passer, je trouve. Et puis voilà, j'avais prévu des petites activités pour les filles, donc elles sont occupées. Ça se passe hyper bien, elles sont contentes. Mais le moment le plus redouté par Virginie ne tarde pas à arriver. Allez, on va essayer de faire un petit pipi. Je vais t'attraper par là, ok? Oula, tiens-toi là. C'est pas mal, hein? On se détache, on va aux toilettes, on gagne du temps. Toi aussi, hein? Oh là là, oh les filles, faut être un peu souple en fait, quand même. Faut pas avoir le mal du camping-car. Pour l'instant, ça va. Bon, voilà, elles ont fait pipi. Wouhou! Après 2 heures de route, le premier pique-nique des vacances s'impose. L'occasion de dresser un bilan pour Thibaut, le papa. C'est la première fois qu'il conduit un camping-car. Mais ça va, t'as bien géré la conduite. C'est vrai qu'au début, sent ça que va, c'est c'est lourd et mon ça fait siège. pas mal de bruit, Très quand tu là. Au fur et à mesure de la route, je reconnais mon siège tellement. Tu t'es détendu, quoi. Tu vas finir les pieds sur le volant. Bon, il est beau, notre camping-car. Tu vas le prendre en photo, Anaïs, alors? Parce qu'après, on va repartir, hein. Alors qu'Anaïs commence à peine son album de vacances, Virginie semble déjà excitée de repartir. Allez.
Thibaut, est-ce qu'on a le droit de rouler avec les fenêtres ouvertes comme ça? Je pense pas. Hein. Et dans la précipitation, en tentant d'ouvrir une fenêtre, Oh là, oh, on a pété un truc. Hop. On verra bien. Virginie brise une partie de la vitre arrière du camping-car. Voilà. Donc on va laisser les fenêtres fermées. Et du coup, oups. Un accident qui pourrait lui coûter une partie de la caution de 2800 € laissée à Jean-Claude. Voilà, j'ai tiré, mais c'est fragile, hein, parce que j'ai pas tiré fort. Hein. Désolée, mais... Après seulement 250 km, les novices du camping-car connaissent un démarrage difficile. Et le chemin des vacances ne fait que commencer. Même si le camping-car reste le grand classique des vacances itinérantes, d'autres moyens de transport plus accessibles séduisent des familles encore plus aventurières. C'est le cas de la famille Gemin, sur les routes depuis 2 jours. Attention ma chouchou, là il y a des cailloux et des grosses pierres sur la piste, ça va secouer un peu. Hop. À bord de leur 4x4 tout-terrain, Allez, attention, ça va monter raide. depuis l'Aveyron, Jérôme 40 ans, Erika 35 ans et leur fille Julia 4 ans ont choisi cette année d'arpenter les chemins sauvages des Pyrénées espagnoles pendant 6 jours. Des vallées désertiques aux forêts verdoyantes, chaque virage offre son lot de surprises et d'émerveillements. T'as vu ma chérie? Regarde, viens voir ça. Dans ces endroits peu accessibles et rarement fréquentés, les paysages au plus près des nuages sont à couper le souffle. Ah mais sans le 4x4, on n'aurait pas pu arriver jusqu'ici, hein, de toute façon. C'est 4x4 obligatoire là pour les pistes qu'on a passées. Hein. Mais voilà, c'est grandiose. C'est le moyen de locomotion qui nous amène au paradis, quoi. Un paradis perdu à plus de 2000 mètres d'altitude que Jérôme n'échangerait pour rien au monde. Une serviette de plage au milieu de tout le monde? Plutôt que ça? Non, c'est pas pour nous, hein. Nous on est mieux là. Baroudeur aguerri depuis 15 ans et accro au hors-piste, Jérôme et Erika n'ont pas hésité à poursuivre leur passion aux côtés de leur fille Julia. Pourquoi il y en a qui crient? Mais dis donc, elle est pas contente, hein? C'est beau mon Oh, cas. il est trop beau ce petit-là. De temps en temps, il faut s'arrêter pour laisser passer un peu les troupeaux. Mais ça rajoute au spectacle. Hein. Regarde, les retardataires, et puis après, on y va. Et les vaches ne sont pas les seuls obstacles de leur périple. Allez, accrochez-vous. Ça monte. Erika est parfois mise à contribution pour dégager la route, quand ce n'est pas le pilote lui-même. Et on a un arbre en travers de la piste. Donc, on va sortir les outils. Hop! Et voilà! C'est les joies de la piste. Hein. Il suffit qu'il y ait un peu de tempête, un peu de mauvais temps, il y a des arbres qui tombent. De temps en temps, il y a des surprises. Chaque jour, ils roulent entre 4 et 5 heures avec leur 4x4 acheté d'occasion, 5 000 €. Et en fin de journée, c'est toujours le même rituel, flairer le point de chute idéal pour dormir en pleine nature. Ça a l'air chouette, hein? Ça a l'air super chouette. Il va falloir que tu sois bien couvert. Trouver un lieu pour bivouaquer en toute sécurité peut parfois prendre plusieurs heures. Ce soir, le coup de cœur s'opère en quelques minutes. En arrivant là, le cadre, c'est vrai que c'est joli. On n'a pas de vue, mais on est au milieu des arbres, c'est magnifique. Il y a une belle pelouse pour la petite. Elle a 4 ans, elle court partout, elle aime escalader. Il faut qu'elle ait un terrain de jeu. Et là, il est beau, le terrain de jeu. Il est magnifique. Du coup, on peut monter maintenant la tente. Sur leur 4x4, Jérôme et Erika se sont équipés cette année d'une tente de toit. Achetée 1 400 €, elle remplace la traditionnelle tente au sol. En l'installant, le couple est particulièrement vigilant, car la veille, il a été victime d'une tempête en plein bivouac, alors que tout semblait idyllique. Il a fallu qu'on sorte la petite en catastrophe de la tente, qu'on la remette dans le 4x4, qu'on replie la tente sous la pluie, sous l'orage.
Ça a été 10 minutes où la patate a été très sollicitée. Il est 22h30. On voit pas très bien, hein, c'est un peu sombre. Voilà, heureusement qu'on était à côté du refuge. Alors aujourd'hui, ils ne veulent pas prendre de risques et se méfient de la moindre alerte. Parce que le vent, il arrive toujours du même côté, il arrive de là. Est-ce qu'on le positionne autrement? Il faut quand même trouver une zone assez protégée, quoi. Je suis en train de me demander si je viens me caler ici, en fait, et peut-être même la tente ouverte vers là, pour vraiment être le plus protégé possible. C'est pas évident. Quelques mètres plus loin suffisent pour se mettre totalement à l'abri. Du coup, ça bouge pas. Et du coup, c'est parfait. Parfait. Allez, on va installer quand même le haut-vent pour pouvoir manger au chaud quand même ce soir et demain matin. Tu soulèves un peu, je vais le glisser. Si Jérôme paraît à l'aise, il n'utilise la tente de toit que depuis 2 nuits seulement. Ah, on voit quand il n'y a pas d'entraînement, hein. Toutes les étapes ne sont pas encore totalement maîtrisées. Tu arrives, mon cœur? Ouais, eh bien c'est pas gagné. Si, ça y est. 2 heures d'installation n'ont pas entamé l'enthousiasme de Jérôme et Erika. Parce que moi, avec ma petite taille, il faut que je m'étire dans tous les sens. Et puis ça a fait son poids, mine de rien. Donc voilà, mais bon, ça fait du bien. Là, ça y est, on est installé, on est bien. La tente de toit, c'est un gros avantage. C'est que ça nous libère la place dans le véhicule. Il n'y a plus de tente dans le véhicule, il n'y a plus de matelas, il n'y a plus les couchages, les coussins, tout ça. Après, c'est un côté sympa, c'est un peu une cabane. Ouais, Julia, elle adore ça. Et puis bon, on peut plus facilement bivouaquer, s'installer à droite à gauche, un peu en sauvage, quoi. C'est rigolo. Tiens, mets-les au bout. On va voir comment on va pouvoir aménager la salle à manger. Malgré quelques aléas, Oh non, il est déchargé. Non, il s'est allumé dans la voiture. Et on n'a pas d'autre lumière, du coup. Les frontales. Les frontales. Les 2 Bon. frontales. la soirée se termine sous les meilleurs auspices. Allez, on va mettre ça gentiment à chauffer. Alors quel est le menu ce soir, chef? Confit de canard, chips. Voilà, ça commence gentiment à fondre. Et puis après, on va le faire dorer un petit peu. Et puis bon, notre télé, nous, c'est ça. Voilà, le paysage. L'apothéose, un dîner à 22h, à la tombée de la nuit, seul, au milieu de nulle part. Allez, vas-y, arrange-le là. Baisse là. Voilà. Allez, monte. Allez, monte. Tu t'assois, bien sûr, pour que j'enlève les chaussures de Au revoir, papa. Et quoi de mieux pour terminer cette longue journée qu'une histoire sous les étoiles? D'où viens-tu? Pourquoi as-tu des lunettes? Que viens-tu faire dans mon jardin? Je suis expert en ours, répond Adam. Sur les routes d'Auvergne, nous retrouvons notre famille d'apprentis camping-caristes. On arrive bientôt dans les volcans d'Auvergne. Après 6h30 de route, Virginie cherche une place pour garer le camping-car. Mais très vite, elle remarque un obstacle de taille. Ah bah il est là le parking en fait, direct. Mais tu vois, attention de... Je pense pas que tu passes là. Avec leur véhicule, ils ne peuvent pas se garer dans les parkings disposés le long de la route. Les barrières sont beaucoup trop basses. On fait combien de hauteur le truc? 1,30 m. Tu te gares plus loin. La famille doit se rabattre sur un autre parking sans barrière, mais beaucoup plus loin. Pas de quoi les décourager. On descend, on va mettre les maillots dedans. Pour leur première baignade des vacances, Ouais, regarde. ils ont choisi le gour de Tazna. C'est pas un volcan, c'est un énorme lac. Ah bah oui, en fait c'est un cratère, mais ça s'appelle un gour, tu vois, je connaissais pas vraiment. Il est froid. Les premières heures en camping-car ont été éprouvantes. Secours. Maman, c'est... Mais la récompense est à la hauteur de leurs efforts. J'ai pas fait tout ce chemin pour ne pas nager. Il est déjà 7h30, 8h, on voit même pas le temps passer quoi. Je recommence. En fait, l'avantage c'est qu'on va pouvoir aller se réchauffer dans le camping-car direct. On a l'échange et tout ce qu'il faut. Ce soir, la famille Le Noble a préféré réserver un emplacement dans un camping.
Elle ne se sent pas encore capable de bivouaquer seule en pleine nature. À peine arrivée, et malgré la fatigue de tous, Virginie et Thibaut s'activent. On fasse un petit peu des pâtes quand même pour dormir le ventre plein, tu vois. Je vais faire des pâtes à la carbonara, parce qu'au moins je maîtrise. La mère de famille doit très vite s'acclimater à sa nouvelle cuisine. T'as vu la petite passoire, Anaïs? On dirait un petit jeu de dinette là de Olivia. Oh, j'ai peur de ce truc. Moi aussi, j'ai hyper peur. Ah, c'est bon. Ça va, on aura des lardons. Pendant ce temps-là, Thibaut, le papa, branche le cordon du camping-car à une borne électrique. Et lorsque l'électricité alimente le véhicule, plus besoin de gaz. C'est beau, parfait. Enfin, c'est ce qu'il croit. Oh mince, c'est encore éteint le machin là. Ah oui Thibaut, comme t'as arrêté le gaz, ça arrête ça? Tu veux que tu prennes... Bah laisse-moi le gaz pendant que je fais chauffer ça. Si tu veux manger des pâtes. Gaz, électricité, faut un petit peu... Faut qu'on se parle quoi. Tant bien que mal, La spatule elle est bientôt plus grosse que la poêle à douche là. il se familiarise avec les installations. C'est pas comme si on avait un 100 mètres carrés quoi. Ah oui. Avant de passer enfin à table à 22h. Pour le chauffeur, on va quand même bien le garnir. Hein. Bon bah allez, on trinque mon doudou. C'était ma chérie. Bien joué. À peine le temps de profiter d'un bon repas que les parents doivent déjà installer les lits. Et là encore, pour la chambre à coucher, la famille débutante a besoin d'un peu d'entraînement. Attends, stop. Stop. Attends. Non, il y a un truc qui va pas. Va falloir faire ça tous les soirs, mais je pense qu'après on sera un peu plus rodé. Mais c'est pas un lit classique. Hein. C'est-à-dire qu'une fois que tu l'as installé, t'es content, quoi. T'es content d'aller dedans. Non, faut que l'échelle, elle soit par terre, c'est sûr. Je sais pas, j'arrive plus à tourner la clé. Ça marche plus ou quoi? Encore un peu? Bah oui. C'est bon? Ouais. Trop bien, je vais trop bien dormir. Ça va. T'es pas cassé? T'es lourde en fait. Je sais pas pourquoi ça fait ça. C'est pas hyper rassurant le truc. Pour la première fois de leur vie, Virginie, Thibaut, Anaïs et Olivia vont dormir tous ensemble dans moins de 4 mètres carrés. Chut, y a plus un bruit, on fait dodo. On va bien dormir. Après une journée particulièrement fatigante. Face à l'Atlantique, sur la très célèbre île d'Oléron, nous retrouvons la famille Anguelou. Depuis son départ d'Arles il y a 10 jours, elle a roulé plus de 2500 km avec son camping-car. Tu as quoi? Du chèvre? Chèvre, miel, jambon. Ah ouais, miel noir, tomate. Autant d'occasions de savourer de fabuleux paysages, mais aussi d'accumuler les galères. On en parle de cette fissure-là. On s'est pris un caillou. Du coup, rendez-vous vendredi 16 pour le changement de pare-brise. Les vacances commencent. En venant en Bretagne, il y a un camion plein de cailloux qui est passé devant nous et qui nous a pété le pare-brise tout en bas. J'avais vraiment la haine sur le coup. On a eu peur parce que la fissure, elle s'agrandissait de plus en plus et très très rapidement. Et le lendemain, il s'est enlisé dans la boue. Voilà. On s'est demandé si le camping-car n'était pas maudit. Et on touche du bois pour le moment. Plus rien. Après quelques appréhensions, la famille arlésienne poursuit son aventure. Direction l'une des plus belles plages de l'île. Tu te mets en arrière comme ça, c'est plat. Hein. Stop. Mais pour rejoindre la mer, Bah, y a pas de panneau, c'est bizarre. là aussi, ils rencontrent quelques difficultés. Parce que là, on est plutôt... je sais pas où on est. Ah, bah, y a notre parking ici. La Charente-Maritime, ouais.
Accès plage, c'est de l'autre côté. Super. Encore 10 minutes de marche pour atteindre la plage tant convoitée. Ça y est? Pas de farniente pour notre petite famille aujourd'hui. Le but de la balade, Est-ce que tu vois le fort de Fort Boyard déjà? visiter le célèbre fort situé face à l'île. Il est où? Ah ouais, il arrive, ça y est, il arrive face à nous. Grâce à ce voilier de 13 mètres, Larguez les amarres et en route vers de nouvelles aventures. Mégane, Anthony et leur fille de 7 et 5 ans vont découvrir les joies de la vie de marin pendant 1h30. On va attendre le signal du capitaine. Comme tous les enfants du bateau, Lily et Paloma sont mises à contribution pour faire avancer le voilier jusqu'à sa destination. On ne lâche jamais les cordes, d'accord? 3, 2, 1, c'est la grande voile. C'est la grande voile, allez, on y va, faut y aller, faut y aller. Allez. Lily a même le privilège d'être réquisitionnée à la barre. Tire un petit peu sur la corde, ma chérie. Tire, bébé, tire. Montre ta force, dis. Voilà, montre-nous que t'as des biscottos. Encore un petit peu. Voilà. Là, regarde devant le bateau ce qu'il fait. Tu vois, il tourne à droite. Bravo, les capitaines Lily. T'es contente aussi? T'as bien conduit? Hein? Avant de regagner la terre ferme, les filles vont pouvoir profiter d'un dernier petit plaisir. Quelqu'un aimerait aller dans le filet? Les deux, elles voulaient y aller aussi. Ouais. Naviguer dans un filet suspendu au-dessus de l'eau, situé à l'avant du bateau. Tu mets les deux pieds sur la partie en bois là? Où j'ai le pied, Elle va faire un plongeon là, non? Paloma, tiens-toi, ne te lâche pas, hein. Mégane, elle, n'a pas l'air très rassurée. Accroche-toi, hein. Oh la maman poule! C'est pas maman qui plongera, hein. Maman poule, elle a peur pour ses enfants. Pour 2 adultes et 2 enfants, ils ont déboursé 82 €. Lily, Paloma. Une sortie en mer exceptionnelle pour Lily et Paloma, qui rêvaient d'approcher le célèbre fort. Mais les vacances réservent encore quelques belles découvertes. Au petit matin, nous retrouvons Jérôme, Erika et la petite Julia dans leur 4x4. Comment a été la nuit? Un peu fraîche. Et du vent. Aimanté. Mais voilà, ça vaut ce réveil. Un bon café, ça ira. Après une nuit agitée et peu confortable, Jérôme ne perd pas de vue l'objectif de la journée. Reprendre rapidement la route pour explorer d'autres coins reculés. T'as bien dormi, ma chérie? C'est des vacances actives. Hein. Là, c'est pas des journées pour se reposer. On a du matériel à ranger, on a un programme à peu près à faire. Donc, voilà, si on fait la grasse matinée, c'est pas le but. T'as déjà tout? Allez, réveille-toi tranquillement, ma chérie. C'est le jeu. Hein. Il leur faudra tout de même 2 heures pour remballer tout leur matériel de bivouac. Chaque matin, tout doit être rangé au millimètre dans le coffre du 4x4 familial. Là, c'est mon bazar organisé. Donc, c'est un peu Tetris et il faut optimiser. Là, on a le WC, parce que, mine de rien, ça évite aussi de salir un peu l'endroit. Hein. Donc voilà, lui, il va partir au fond. On a 35 litres de réserve d'eau, donc pour remplir les WC, pour remplir les douches solaires. On la pose sur le capot quand on arrive sur le lieu de bivouac vers 17 h, et à 18 h, l'eau, elle est chaude. Donc voilà, après, je la pose là sur le toit. Et on peut se doucher sur le côté, là, en pleine nature. Donc ça, voilà, la réserve de nourriture et de vaisselle. Le frigo. Voilà, fermé. Allez, c'est parti. Sur les centaines de kilomètres parcourus, ce que la famille Gemin apprécie particulièrement, ce sont les rencontres inattendues. Ce matin, des chevaux en totale liberté se sont invités sur leur passage. Viens, chouchou, viens voir. C'est pas des enclos, là, hein? Ah, la main à plat. Attention à ton doigt.
Super. Vas-y, vas-y, caresse dessus. Regarde, il y a des bébés aussi, là. Des poulains. Mais les arrêts ne durent jamais bien longtemps, Attention les chevaux. car Jérôme tient à sa feuille de route. Prochaine étape, trouver un lieu pour savourer l'incontournable pique-nique du déjeuner. Oh, on arrive sur un joli coin, là. On pourrait s'arrêter par là, hein. Il y a eu de la bouge. Ben ouais. On a entendu que ça avait bougé, on pensait pas autant. Tiens, mon cœur. Allez. Bon appétit, ma chérie. Bon appétit, mon cœur. Ces moments en famille, loin de tout, sont essentiels pour Jérôme et Erika. Santé aux vacances. En vacances. Toute l'année dans leur travail, ils sont particulièrement sollicités. Erika est aide-soignante dans un centre pour handicapés et Jérôme transporte des malades dans des véhicules médicaux. On est confronté à la maladie, on est au handicap. On a besoin après de s'évader et de pouvoir un peu souffler et voir complètement autre chose, voir le moins de monde, être vraiment dans un endroit préservé entre nous. Ça permet de revenir à fond. Si les zones désertées sont particulièrement appréciées par les Aveyronnais, ils ne résistent pas à s'arrêter de temps en temps dans des villages typiques. Ah, c'est mignon. On continue par là, on va sûrement retomber. Hein. Allez. Attends, bouge pas, que je puisse faire la photo. Regarde comme c'est joli. l'église. Eh oui. L'occasion pour Julia de se dégourdir les jambes, mais aussi de profiter du parc pour enfants en libre accès dans le village. Ça va? Papa, tu nous regardes? Bah oui. Hein. Ah mais t'as vu, ça fait comme à la maison, ça fait graisser. Après 5 heures de route aujourd'hui, Julia a bien mérité de souffler un peu. Ça lui fait complètement du bien. Faut trouver des petits moments un peu plus ludiques et puis qui permettent un peu de sortir de la voiture, quoi. Le répit est comme d'habitude de courte durée, car il faut encore trouver un lieu de bivouac pour la nuit. Allez les filles, on va prendre le petit déjeuner. Ouais. Au pied des volcans d'Auvergne, la famille Lenoble se réveille à peine de sa première nuit en camping-car. T'as bien dormi, Anaïs? Ouais. T'as dormi avec papa, toi? Il a bougé, hein, papa. Oh là là. T'as pas mal bougé au début, c'est pour ça que j'avais du mal à m'endormir. Je n'ai pas encore été habitué. C'était pas hyper confortable. Malgré un réveil difficile, Virginie ne se laisse aucun répit de bon matin. Je trouve que là, c'est déjà un peu tout cracra, mais bon, je fais un petit coup. Et Thibaut n'est pas en reste. Avant même le petit déjeuner, c'est corvée de vaisselle. Chacun sa mission. Et au moins, je vais leur préparer un petit déj mignon et tout, comme ça, ils vont être contents. Davantage habituée aux maisons de location qu'à des vacances itinérantes en camping-car, la famille commence à prendre ses marques. On avait envie d'un peu de mouvement, de changement. Les enfants, ils découvrent autre chose, autre façon de vivre le quotidien aussi. C'est ça aussi un peu qu'on avait envie, quoi. Et ça fait grandir tout le monde un petit peu, de sortir du confort. Et puis là, c'est vraiment nature, on n'est pas non plus... C'est l'aventure, mais on n'est pas non plus en danger, quoi. C'est l'aventure, même pour des tâches qui peuvent paraître banales. Attention, il y a papa qui arrive. On va lui dire, viens par là, viens par là. Pour vider les eaux usées du camping-car, Thibaut doit être habile. Fais ça plus par là, en fait. Il doit placer le véhicule juste au-dessus d'une bouche d'évacuation. En fait, t'es vraiment petit. Ok, d'accord, ok. Et ce n'est pas gagné. Là, on essaie de vider les eaux sales, mais c'est très petit, donc il faut qu'ils fassent de l'autre, qu'ils se mettent dans l'autre sens, quoi. Vas-y. Ah, stop. Et voilà. Le camping-car fin prêt, il décide de partir pour une randonnée au cœur des volcans d'Auvergne. Ce matin, Thibaut a la conduite sportive. On va finir écrabouillé par une table de camping-car. Oh, on va encourager papa pour qu'il conduise bien. Parce que là, on est lourd. Allez, papa.
Si Virginie et Anaïs sont plutôt enthousiastes, Oh ma chérie. Olivia, elle, n'est pas d'humeur. Olivia, on va s'arrêter bientôt, la chérie. Tiens, prends la tétine. Voilà, prends mon mot, hein. Voilà, ma titounette. Faut pas que tu fasses des colères, ma titouna. Tu fais pas trop de colère. Alors, on en est où? Ben non, elle en a marre, là. Eh, regarde, Olivia, on est bientôt arrivé, là. Papa, il trouve juste un parking. En urgence, Thibaut trouve un parking en bord de route. On va sortir un peu. Ouais, on va descendre. Allez, viens ma titounette. On va voir où est-ce qu'on se met. Pour canaliser Olivia, Virginie décide d'entreprendre rapidement la randonnée depuis ce parking. À midi, sous 30 degrés. Faut que tu sortes la grosse bouteille d'eau là parce que faut qu'on boive. Hein. On s'attendait pas à une randonnée quand même aussi difficile. Sous le cagnard, en fait, on est arrivé par le haut, il y avait écrit 2,5 km. Mais je pense qu'on a fait un détour. Il y a des endroits où c'est un peu pentu. Mais bon, les filles, elles gèrent bien. Et puis on a un paysage magnifique, on respire. Après 2h30 de marche... Waouh, trop bien. Ah oui, mais là, on va descendre. Hein. Tu veux faire un selfie cascade? Allez, viens, attends, je te porte ma bibiche. La récompense est de taille. La cascade la plus haute d'Auvergne, avec ses 32 mètres de chute, s'offre à eux. Là, du coup, je trouve que ça vaut le coup, quoi. On va goûter l'eau. Elle est super bonne, hein. Tu peux en boire. Hein. Puis là, c'est vraiment la bonne eau de source. Hein. Mais en Auvergne, la météo change rapidement. En quelques minutes, la famille se retrouve piégée par un orage intense. Arrête-nous ça! Arrête-nous ça! Arrête-nous ça, orage! Cet orage de fou, là. Nous, on veut des arcs-en-ciel, on veut du soleil. Oui. En catastrophe... Oh là là, mais qu'est-ce qui pleut? Virginie, Anaïs et Olivia, incapables de remonter jusqu'au camping-car, empruntent un chemin différent qui devrait les mener jusqu'à une route. Allez, courage, ma chérie, c'est très bien. La randonnée qui vire pas comme on avait prévu, hein, pas du tout. Non, bah c'est vrai qu'il y a un orage. Hein. Alors nous, on n'est pas du tout équipés pour ça. Thibaut, il est parti rechercher le camping-car de l'autre côté. Et puis on va essayer de se retrouver une route pour qu'il vienne nous rechercher. Et puis qu'il soit notre super-héros du jour, notre sauveur. Après 30 minutes de descente sous la pluie et sur des chemins difficiles, Virginie et ses deux filles trouvent enfin une route. Tu veux t'asseoir ou ça va? Reste à joindre Thibaut pour qu'il vienne rapidement les chercher. Allez, mon téléphone. Si tu vois papa, tu lui dis « Eh oh, matelot !» Ah, il est là. Ouf. Rien, tout va bien. Non, en fait, on est un peu au bord de la route. Il faut que tu redescendes. Je te dis pas, prends ton temps, quoi. Dépêche-toi. Allez, à toutes. On n'est pas non plus à l'autre bout du monde, mais c'est sûr que là, t'es un peu en angoisse quand même. Avec les deux enfants en bord de route, en pleine pluie, en plein orage des volcans d'Auvergne, bon, c'est pas le plus sécure. Oui, j'arrête. J'arrête de parler. 15 minutes plus tard... On est sauvés. Oh la vache, je te jure, c'est... Trop mouillé, ça va. Bon, on est bien mouillés. Toi, ça a été hein? Ouais, c'était génial. On va tout de suite monter les filles. Merci, mon doudou. Tout le monde est enfin à l'abri dans le camping-car. Allez, on va se réchauffer. Oh, bah dis donc. Après une randonnée plutôt mouvementée. C'est déjà la fin du parcours espagnol pour Jérôme, Erika et Julia. Passé la frontière avec la France, ils apprécient pendant 350 km d'autoroute un tout autre paysage. Regarde-moi ça, le viaduc de Millau. T'as vu comme c'est beau? Tu vas voir la hauteur. C'est impressionnant. C'est un des viaducs les plus hauts du monde.
Après 6 jours en pleine nature, les baroudeurs veulent désormais profiter de quelques visites en Aveyron. En bon vivant, ils choisissent Roquefort-sur-Soulzon, la mère patrie du célèbre fromage. Bienvenue pour la visite des caves d'affinage. La découverte des caves de Roquefort et de certains de ses secrets se termine en apothéose avec les incontournables meules de fromage. Regarde, chouchou, regarde. C'est quoi? C'est quoi? Tout ça. Du Roquefort. Il y en a 1000 euros, il y en a plus que ça mon cœur. Regarde tout ça. C'est extraordinaire. Ah ouais, c'est chouette. Pour le plus grand bonheur de Julia, place désormais à la dégustation. Bonjour. Allez, vas-y, goûte-le. Ah, vous savez, les enfants adorent le Roquefort. Elle en mangerait tous les jours. Elle en réclame tous les jours. Et souvent c'est les parents qui disent mais non, ils l'aiment pas. Si, comme je leur dis, laissez-le goûter. Après cette pause gourmande, il est temps pour Jérôme, Erika et Julia de reprendre la route. Ce soir, ils dorment dans un camping 3 étoiles, un luxe qu'ils décident de s'offrir après 6 nuits de camping sauvage. Et lorsqu'ils s'installent dans un lieu pour plus de 24 heures, ils préfèrent utiliser leur tente au sol, plus spacieuse que leur tente de toit. Chef Sardine, j'ai besoin du marteau. Allez, tu me suis? Chaque occasion est bonne pour Julia d'apprendre la vie de nomade. Tire, il faut le tirer. Voilà, c'est bien. Bientôt, tu vas savoir le faire toute seule. Là, on va faire 3 jours plus cool avec accès à une piscine, à des jeux pour enfants. Donc voilà, là maintenant, c'est 3 jours pour la petite. On va où? Dans la piscine. Juste avant le dîner, les filles vont profiter de la piscine. Impeccable. Jérôme, lui, récupère les pizzas au snack du camping. Oh, c'est pas mal de se faire servir aussi, hein? Convaincue d'avoir trouvé le meilleur moyen de voyager, la famille Gemin n'échangerait son 4x4 pour rien au monde. On ne supporte pas de rester en place de toute façon, donc voilà, on a toujours la houjotte. Julia, on veut lui faire découvrir le monde. Donc à chaque fois qu'on en aura l'occasion, on lui en fera découvrir un peu plus. L'été prochain, Jérôme, Erika et la petite Julia visiteront le pays Qatar, où plus de 400 km en 4x4 les attendent. Ce matin, nous retrouvons la famille Anguelou pour sa dernière balade sur l'île d'Oléron. Regarde comme c'est joli. Mégane, bien en forme, prend la tête du peloton familial. Ils peuvent pas rattraper la grande sportive, hein, mais ils essayent. Tout va bien, tranquille. C'est le matin, hein. Je m'échauffe. Accès réservé aux piétons. Tu vas, Lily? Vas-y. On est piétons à vélo. Un dernier bol d'air frais pour la famille qui doit désormais avaler les kilomètres en camping-car pour rentrer chez elle. C'est bien parc du Touron. Écoute, je sais pas si j'ai mis la bonne adresse, moi. 600 mètres, tournez à droite. Avant de sonner le glas des vacances, ils vont faire une dernière escale et dormir sur un terrain privé avec leur camping-car. Mais en pleine campagne, ils peinent à trouver leur chemin. Ça me fait peur. Hein. Wow, comment on fait là? Je te jure que je suis en plein doute d'avoir mis la bonne route. Hein. C'est bizarre qu'on n'a pas vu le panneau. Ben non, on n'a rien vu. On est vraiment perdus. Mais grâce au GPS et à un peu de patience, votre destination se trouve sur la droite. avant de s'installer pour la nuit, ils décident de visiter le parc animalier situé sur leur lieu de camping. 2 adultes et 2 enfants, s'il vous plaît, et 2 sachets pour nourrir les animaux. Oh oui? Oui. L'entrée au parc est payante, mais l'emplacement pour la nuit est comme d'habitude entièrement gratuit. Super, merci beaucoup. Ce soir, on dormira ici, du coup, avec le camping-car.
Demain, tu es mort, hein, 5h30. T'as pas mangé depuis combien de temps? Mais regarde ça. 2 minutes. Ah ouais, il ressemble à papa. Ah, il a les mêmes cheveux que toi, le truc. Ah, me mange les cheveux, moi. Alors, on vient juste d'arriver, mais c'est vrai que déjà avoir l'approche avec les animaux comme ça, c'est important. Et ça plaît encore plus aux enfants. C'est sa mère. Non, elle te mord pas, elle te mange. Découvertes et amusements ont rythmé les aventures de notre famille arlésienne pendant plus de 4000 km. C'est vachement mieux d'avoir fait comme on a fait sur 15 jours avec chaque fois une destination différente chaque jour. Parce que d'habitude, on reste dans un camping. Ça a été formidable, on a appris plein de choses. On s'est régalé, on a vu des paysages vraiment différents les uns des autres. Ces 15 jours de vacances ont conforté la famille Anguelou. 6 mois après son achat, elle est désormais mordue de camping-car. La prochaine aventure est déjà programmée. Direction l'Alsace pour les fêtes de fin d'année. Pour conclure en beauté leur séjour en Auvergne, allez ma chérie, en route pour l'aventure. Thibaut et Virginie ont opté pour une dernière journée plaisir. Un parc d'attractions familial situé face à la chaîne des Puys. Maman! Ah, il y a un autre bébé dragon qui arrive. Oh, un petit dragon à lunettes, c'est rigolo ça. T'as un bébé dragon. Coucou. Le parc offre à Virginie, Thibaut, Anaïs et Olivia une immersion à la fois instructive et récréative. Il est vraiment impressionnant celui-là. C'est vrai que c'est sympa, le côté un peu explication de certaines légendes. En même temps, du coup, c'est un échange aussi avec ses enfants, donc c'est ça qu'on recherche aussi. Un petit peu échanger, les émerveiller. Mais très vite, Olivia, la petite dernière, ne tient pas le rythme. Oui, ma chérie, je crois que je vais peut-être aller un petit peu au camping-car pour qu'Olivia se pose un peu, qu'il fasse moins chaud, qu'elle essaie de faire la sieste. C'est quand même pratique d'avoir le camping-car là-bas, au moins on peut aller se reposer direct et j'ai tout sur place, quoi. Pratique pour coucher la petite Olivia et pour s'octroyer un petit moment de détente. J'ai pris mon bol parce que j'ai une petite voisine très sympa qui va m'offrir un café. Donc j'en profite, c'est super sympa. Je découvre un petit peu la solidarité entre camping-caristes et c'est sympa, quoi. Même si on reste que très peu de temps sur les aires de camping-car, voilà, ça crée quand même des liens. Voilà, les voisins d'à côté. Voilà, les voisins d'à côté aussi. Et entre camping-caristes, de quoi parle-t-on? De camping-car, évidemment. Ouais, je veux bien voir, hein. Ah oui, d'accord. Ah, c'est chouette, hein. Oh, mais là, vous avez carrément les tiroirs. Oui, ça donne presque envie de tester le confort comme ça. On échange pour cette nuit. Pendant que Virginie négocie plus de confort, Thibaut et Anaïs continuent d'explorer les activités du parc. Et ce jusqu'à la fermeture. À la tombée de la nuit, Papa et Anaïs, ils sont là? la famille se retrouve enfin pour le grand spectacle nocturne. On va voir le spectacle? Ça va être des lumières partout. Ça risque d'être explosion de lumière. C'est la première fois qu'elle voit un feu d'artifice, même un spectacle comme ça de nuit, avec la musique à fond et tout. Je pense que ça va être très sympa, je pense. Une belle conclusion pour nos apprentis camping-caristes, bien décidés à renouveler l'expérience l'été prochain sur la côte bretonne. Et ce, malgré la perte d'une partie de leur caution, 200 € pour avoir causé la casse d'une fenêtre. Pas de quoi regretter leur séjour. Cette fois-ci encore, le camping-car a fait de nouveaux adeptes.